Iqnan khawf yawmuiq jawrshar dov lafkhoer bidaef keuvlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Sanqpaq Miqyaer yamq biflaf-euq lof-aer, Jarlif tiqcanr gui-awr aqduimaf ghaq par yurgeuf kar-eu arlawr. Iqnan ghaq yurgeuf garkawv uqdzan nga taq laer ngeur nar, mq khoertav pyurshuir myawqganq pov uiq taq-awq laer dawqpae taq ma arlawr. Maqtaeq yawhuiq 6 yawzaq 19 nae 21 mae. Nawmaf mirtsaq khoertav pyurshuir myawqganq taq pov uiq taq. Mirtsaq khoertav pov uiq taq nar, smrkaw kawler nya, boeq jaqler nya, smrkhoeq khawf khoeq nya mae. Nawmaf mq khoertav pyurshuir myawqganq pov uiq taq-awq. Khoergar-aq, smrkaw maqkawler nya, boeq maqjaqler nya, smrkhoeq khawf maqkhoeq nya. Nawq-euq pyurshuir myawqganq khar pov uiq taq-euq gar, nawq-euq nuima jav-eu mae. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf. Iqnan aqduimaf nae gui ghae-euq Jarlif heudeuq naeq-aer tafler-eu yawqtsanr yawq tiqtsanr anr-eu mae arlawr. Aqgar nga laer ngeur nar, Gawrlawrsaer yawhuiq 3 yawzaq 1 nae 4-anr gui nar yamawr-eu mae. Mq khoertav jav-eu jeq-anr pov-awq. Mq khoertav jav-eu jeq-anr noeqtsov taq-awq. Mq khoertav naeq-aer taf-eu jeq-anr pov-awq. Mq khoertav naeq-aer taf-eu jeq-anr noeqtsov taq-awq laer boftaq mae arlawr. Aqmeq. Maqpar gui ma arlawr, gaq-euq nyir deuq gui-awr nae dzawgeuf-awq arlawr. Gawrlawrsaer yawhuiq 3 yawzaq 1 nae 4 lafkhoer, iqnan Jarlif heu tsanr aqduimaf jov dzawgeuf paq nga laer ngeur nar, Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu aqduimaf tiqpov tiqnav aqcawq pyurshuir ghawqmya jav-eu deuq-anr haw nae, aqcawq lo yawmuiq ngawq lo deuq-anr haw-awr, aqcawq nymr yawmuiq tsov nae daefdzaq luf-eu deuq-anr haw nae, aqcawq pyur poqpoq paqpaq-aer zmqzmq-aer daefdzaq gar haw-awr nae, nuima nyir nya-eu mae arlawr. Nuima cawv nya-eu mae arlawr. Nuima maqsar marsar pyeuf nya-eu mae arlawr. Aqyuif nyir deuq-or, iqnan Sanqpaq Yeqsur nae panmaeq naeqlaf-euq Jarlif ardeuv-anr gar haw ngae, aqcawq daefmuiq daefdzaq gar haw-awr nae, aqcawq pyurshuir poqpoq paqpaq-aer zmq gar haw-awr, aqcawq lo yawmuiq ngawq ngawq-aer can gar haw-awr, aqcawq nymr yawmuiq tsov nae daefdzaq gar haw nae, nuima nyir-eu jeq maqloq-a. Nuima cawv-eu jeq maqloq-a. Saerlar-eu jeq jir maqloq-a. Aqjeq mirnae nga, aqduimaf Miqyaer-euq zaqdeuq-aq, pyurshuir myawqganq mq khoertav pov uiq luf-eu mirnae mae arlawr. Aqmeq. Tsawrhaq tiqdeuq nav mirtsaq khoertav pyurshuir pov uiq taq-euq mae. Mirtsaq khoertav tsawrganr pov za taq-euq mae. Mirtsaq khoertav pyurshuir myawqganq ghawqmyani yawshaef khanqsaer ghawqmya pov za taq-euq baqdanae, nuima tawv mirtsaq khoertav jav-eu lof-aer, mirtsaq khoertav jav-eu jeq-anr taef-aer noeqtsov-eu mae arlawr. Mirtsaq khoertav jav-eu jeq-anr taef-aer noeq-eu mae. Aqyawf nae khar pov uiq taq-euq gar aqyawf nuima jav-eu mae laer Sanqpaq Yeqsur nae aertaq lof-aer, aqyawf nae khar pov uiq taq-euq gar aqyawf nuima jav-eu mae arlawr. Aerkhawf, aqduimaf Miqyaer-euq zaqdeuq-aq, mq khoertav pov uiq taq-euq baqdanae, mq khoertav nuima jav-eu mae arlawr. Aqmeq. Teumirnae gaq-euq nyir deuq-anr khawf tiqtiv ghaq bif lafkhoer yawqhar yawqha ghaq yur ma arlawr. Aqyuif nyir deuq jir yawqhar yawqha ghaq yur kar-euq. Aqcawq-anr maeq taef-aer maqngeur, aqcawq-anr tsov taef-aer maqngeur, aqcawq-anr khaertae taef-aer maqngeur, yawqha-euq daefzir lafkhoer yawqha dzawgeuf ma arlawr. Yawqha-euq daefzir lafkhoer yawqha ghaq bif-eu ma arlawr. Maqanr dawq nar, ကိုယ့်အသက်တာကို ကိုယ် နှစ်သိမ့်ပေးတာ ဖြစ်တယ်. Yawqha-euq daefzir-anr yawqha nuima bi shar paq-aer nuisar bif-eu jeq pyeuf ma arlawr. Mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, pyur pov nar pyur za-eu mae arlawr. Yasiq tsawrganr pov nar yasiq tsawrganr za-eu mae. Khanqsaer pov nar khanqsaer za-eu mae. Tsawrmyanr zani laejae nar tsawrmyanr za-eu mae arlawr. Heu-aq mirtsaq khoertav jav yaf-eu taef mae. Tiqjeq mq khoertav yur nae maqle nya-euq nyir deuq-aq. Teu-eu baqdanae Sanqpaq Yeqsur-aq mq khoertav pyurshuir myawqganq pov uiq taq-awr laer aertaq nga arlawr. Khoergawr-aq, smrkhoeq khawf maqkhoeq nya, smrkaw maqkaw nya, boeq khawf maqdzaq nya laer aer-eu mae arlawr. Tormar-aer aqduimaf mq khoertav pyurshuir myawqganq jov pov uiq nmr. Arlawr, Sanqpaq Yeqsur-aq byacaevni Jarlif tiqcanr heulof pan taq. Aqduimaf haw kar-euq, Lurkaf yawhuiq 16 yawzaq 9-anr tiqghaq lof haw kar-euq. Khoermirnae, ngar nawmaf-anr aernaeq nya, pyurshuir myawqganq-aq, maqshuif maqdawr-eu khawf, cawq bawlarni khoer zmq-awr, pyurshuir myawqganq khoerjir nar, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jawrduq-anr cawq khoer-aq, nawq-anr hageuf laf taef-a. Heulof boftaq nga arlawr. Jarlif heudeuq-aq, aqduimaf aqkaq gar taef-aer gui nae maqghoe shawlar nya arlawr. Taiq nya-eu deuq-aq taiq gar awq gui-awq. Maqanr nya-eu deuq-aq maqanr gar awq gui-awq. Maqanr gar-aq jov boftaq nga laer ngeur nar, aqduimaf shirnya-eu tsawrhaq pyeuf-eu baqdanae jer, tiqnan yashir-eu tsawrhaq pyeuf-eu baqdanae, mq khoertav jawrler ngae nan aqduimaf-anr halar-eu cawq jawr nyani, aqduimaf-anr ha-eu cawq jawr nyani, maqzif-eu pyurshuir teu zmq-awq laer heulof boftaq arlawq. Maqanr Jarlif-eu gui nar, aqduimaf aqkaq-aer gui nar yawkhar maqshaw lar nya arlawq. Aerkhawf tsaq taef arlawq, ngar maqghovshaw nya-eu baqdanae khawf pyeuf nga. Ngar aqkaq gar yawkhar maqgui mirnae khawf ngeur nga arlawq. Sanqpaq Yeqsur aer-eu aqduimaf shirnya-eu tsawrhaq pyeuf-eu mirnae, yashir-eu tsawrhaq pyeuf-eu mirnae, maqzif-eu pyurshuir teu zmq-awq jeq. Aqgar zmq-aer la? Jaqbyawq dawrbyawq gar la, yawbyawq zmq gar la, laqkhaq caer-eu byawq gar caer gha gar la? Maqmuiq-eu gardanr maqtsoeq-eu mirtsaq khoertav-euq nuinoeq nuikhanr zmq gar aer maqngeur-a. Yeqsur Kali-aq, aqyawf-euq mirkhanq gharduq zmq gar aer-eu mae arlawq. Aqmeq. Aqyawf-euq shaqshaqnaq gharduq zmq gar aer-eu mae arlawq. Aqyawf-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq gharduq zmq gar aer-eu mae arlawq. Aqyawf-euq shaqshaqnaq gharduq maqaer, aqyawf-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq gharduq maqaer, zmq-awr nae mq khoertav pyurshuir myawqganq pov uiq taq mae nya mae de aqnyir deuq-or. Mq khoertav pyurshuir myawqganq pov uiq taq-eu nuilar, aqyawf-euq gar lafkhoer, aqyawf-euq shaqshaqnaq lafkhoer, aqyawf-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq lafkhoer, aqyawf-euq mirkhanq lafkhoer zmq-awr nae mq khoertav pyurshuir myawqganq pov uiq nya-eu garkawv Sanqpaq Yeqsur maeqtaq ghae mawr mae arlawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf tiqpov tiqnav irsaq yashaq-euq khawf, tiqdeuq-aq nav pyur jav gar haw-awr nuima maqcawv ni, maqshaev lar-ir ni, nuikhanr maqshir-eu jeq maqanr ni daef kar-euq aqjeq mirnae nga. Mirtsaq khoertav irsaq shaq-eu tiqdeuq nav, mq khoertav pyurshuir myawqganq pov uiq baqdanae shaq-eu khawf jawr-eu mae arlawq. Aqmeq. Mirtsaq khoertav pyurshuir myawqganq arnav-aer jav-euq khawf, mq khoertav maqpov uiq taq-euq daq yanoeq shaq-eu mae arlawq. Aqjeq mirnae nga, mq khoertav maqyur lef nya. Mq khoertav yurlef nya-eu nuilar Sanqpaq Yeqsur aqduimaf-anr maeqnaeq laf lof-aer tiqghaq lof-aer mr kar-euq. Teumirnae iqnan gaq-euq nyir deuq-anr Jarlif dawqkawq-anr heudeuq ghoe-awr, tiqghaq tirghaq ghaq yur lafkhoer heulof ja shawr-eu ma. Aqduimaf mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae pyurshuir maqjav khawf ngir, nymr yawmuiq tsovdov nae maqya jawr khawf ngir, lo yawmuiq ngawq ngawq-aer maqya daef khawf ngir, pyurshuir myawqganq aqcawq lof-aer poqpoq paqpaq-aer yawq yawq-aer maqya daef khawf ngir, mq khoertav pyurshuir myawqganq pov uiq taq-euq daq guiqlanq huiq tsawrhaq pyeuf mae arlawq. Aqmeq. Mq khoertav pyurshuir myawqganq pov uiq taq-euq daq guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeuf-eu lof-aer, Sanqpaq Yeqsur Kali naeq-aer mqmaq byav zarzir ya uvlanr-eu tsawrhaq pyeuf mae arlawq. Teumirnae mirtsaq khoertav tiqghaq tiqyamq daef ngae, shaqkhawf zanqkhawf nuima maqcawv-a. Aqjeq mirnae nga, mq khoertav taef-aer noeqtsov taq-euq baqdanae, mq khoertav taef-aer nuima jav-eu baqdanae nuima maqcawv-a arlawq. Gaq-euq nyir deuq jir yawqghaq navluf iqnan yawdaef daef ngae, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq heu yagaq-euq lof-aer, aqyuif nyir deuq gharduq guiqlanq baw mir-a lor. Guiqlanq baw nar, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq heu, video heu shaer naeq-awr nae tiqghaq lof-aer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq birkhawq kar-eu laer, gaq-euq nyir deuq-anr heulof-aer cawq ma. Yagaq-euq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.